Onesimus Asimwe Biishopu musya ahabwo bureberezi bwa North Kigezi nagira ngo abakazi binekora umuga gwabo kufa abashaija kandi yagaruka yayihanangiriza abashaija nabo kureba ngo bakora obujunanizwa bwabo maka. Abayi n'abashaija, do not take them for granted. Nuyo ko bari umusinzi, nuyo ko bari nubwo umusinzi baitu Yesu ni gusima abako kampachi kampo mushaija hina batabeine kandi babetenga. Reverend Edson Ampire missionary w'obuleberezi bwa North Kigezi nawe yahiga abakristayo okugumizamo barukuhereza ruhanga. Abakristayo nimbaye hanangiriza okugumizamo amidst challenges okumanya Kristo nabeta kandi abinire kigenderwa bwa kinabeta okugira ngo umuhereza amagaraganya. Konkari bekigambe cyagira mukama niwe wenkori kumanya ngo agamagufa bigabasa kubagahurire ni musima. Omugandi abashaija bashabwa kurekeraho muzego kucwa abakazi babentege. Okushaba oku kwahebwayo Keren Muguzi owaborera enjiri aha kiro cyo kutasya abakazi 20 omu kibina kya Mothers Union aha St Emmanuel Kabwohe omuri Shema. Omushaija omukiwareba omukazi wawe waba n'okigambira omu mazima omukazi kiwarebe kyakushobera omukomo waba n'okigambira omu mazima mukama naija kukukorera. Haleluya! Okukiza kwiyakushesha ekirezi kirasita kiwa Orukura ekibina kya Mothers Union omu busaba dikono bwa Kabwohe Lois Mwesigwa yaashaba abakazi abatahibwa omu kigombe eki kuma ekitinisa kyabo. Abokwegesibwa kubarabiremo indahiro bibarahira abashaija babo babenyerera enyuma mu izina rya Kristo ikiriza buzima kubararyaha beja kwicyo kureberaho kirunjaho abandi. Omugandi Biishopu wa West Ankole Johnson Twinumujuni yashaba abantu okweyikirizamo ombi barukora kandi ngo bahwera beji abari omu cyumuro omu micwe hamwe n'emitwarize. Ebi yabigamba omu kushaba kweri izoba aharumbatamo omuro bushenyi. Yes, we can. Paulo amanya orumukuru w'abakristayo yasima Biishopu okubatayayira nukwe okumwanjurira ngo Biishopu katunene akabahwera munonga omukombeka ekanisa ndungi y'oburisa. Aniseji ebituyambira okukira munonga nkekanisa gyo kureba eri cyo kureberaho mbureberezi bwona ni fact inagine nenju nungi eri kugenda nayo ekituretire cyayambo ekyo Biishopu yo nahumurira ogumana tuburire njiri natwabura akatubera modoka kwetore cyo kurebera yo no kwatansa kandi abasari ati bakora ubumwe kandi babatansa. Gasha kwa Dan basibye Abraham Gans na Sheikh Abdulatif.